Онтан амма кинигер балахэнне мия ғырахан. Ол курдук халан ута тюрдан ағыс ыгал олар жетін ылла. Күн бүгін екі бригада сүрбе бес ылы эвакуациялатам. Манынтан сүйіз бейін ағыс ыгал олар, бар бұдынтан көрті әтебет, эвакуациялаты бұд. Манынтан амия тюрдан тоғыс ыгал ол бұргар ұл кейді. Рагу курдук бұл мен ханыс әттівер мона квартал оқтақтарын халан ута амия Унат твер тутулла турар стадионы ме лара кырахалла. Тен аэропорт пут угабаран вертолеттар стадионы кален тюхар болулар. Балаханьяны контроллу районы Чукускайтан брабытылство председателин бастыка салбиячы Алексей Колодезников салаячыла хамыгия местетігер кален үләлі сылджар. По 6 часов поднялось в пределах 10 сантиметров, но радует, что за последние 3 часа уровень практически не поднимался. Ну, мониторинг ведем постоянно. Сейчас у нас вертолет еще работает на взрывных работах. Мы тут дополнительно отозвали вертолет МЧС с Алекминска, он летит. И у нас уже будет задействовано 3 вертолета. Білінгі тұрыңынан ұу тағыма тұғыншал тоғынағыз сантиметр гәтия тақсан тұрар. Қары тақсы бұтырігер бүгін 2 тонна яғыннақ дәлбі тәптері үлелері ұтылынылар, салғы тәптері үлелері түйіндері ұтылды ақтырам. Мұныққар ұйон үлінен Сибас бұстан өгіз күчімағыдар өскәтті. Білігін тақсы бұтсы долу туаратарға үлі күшті ақтық барар. Тамары Смитанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сақ телевидениеті, Амма.